Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akkin seg Tizi Wezzu, anda ad d-nawi kra n yisallen icudden ɣer temlilit ara d-yilin ass-agi deg unnar amenzu n Nuvember n Tizi Wezzu, gar terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel n la JSK akked tin n Paradou, tama n Lezzayer tamaneɣt. Ihi, timlilit-agi ad d-tili ɣef 5:45 neɣ ɣef ssaɛa 17h45, ad d-tili deg unnar umenzu n Nuvember. Ar tura ur d-iban ara ma yella timlilit-agi ad d-tɛeddi di tilivizyu, ladɣa di tin n tmaziɣt, akken nwulef tettɛedday-d tikkelt ar tayeḍ. Mazal ur d-iban ara ar tura, attan d lewhi n 10 neɣ acḥal, 11:30, 11:30, mazal ur d-iban ara ma yella ad tili tilivizyu neɣ xaṭi. Ad d-nini kan belli timlilit-agi ar tura akkagi ur d-banen ara, yeɛni, imferrǧen akken ḥmayen taswiɛt d akken di temdint n Tizi Wezzu, ar tura mazal ur d-iban ara kra. Meɛna, mebla ccek, ad qwun wid ara d-iruḥen ad nezzren timlilit-agi-nni, ncallah ad tɛeddi di laman. Ad d-nesmekti kan win iheddren s yisem n JSK, iḍelli iger-d tiɣrit, wagi d Mass Clary Salem, iger-d tiɣri akken win imferrǧen ad d-iruḥen ɣer unnar umenzu n Nuvember, ad ḥadren ur ttḍeggiren ara kra n leḥwayeǧ, ladɣa ayen yesserɣayen neɣ les fumigènes akken sen-qqaren, ur ten-ttḍeggiren ara daxel n lestad, axaṭer mulac, la JSK ad s-yettwakkes lleɛb s yimferrǧen-nnes, ayen umi qqaren le huis clos. Ihi, iger-d tiɣri i waya, ncallah kan, imferrǧen n JSK ad beggnen belli ḥemmlen ad ferrǧen lleɛb akken yebɣu yili, ama terbeḥ ama texṣer JSK, ilaq ad lḥun deg ubrid, ur ssexṣaren ara tilufa i terbaɛt n JSK s yir zdat. D acu ara d-nernu? Ad d-nernu kan diɣenni, iḍelli aṭas n wawal i d-yellan di internet, ladɣa sɣur imḍebbren neɣ wid yettɛawanen tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK, am l'avocat neɣ bugaṭu n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, i d-yewwin awal di YouTube ɣef tamsalt i yeɛnan le cercle n JSK. Tzemrem ad truḥem ad twalim la vidéo-nni anda d-yessefhem d acu tamsalt-agi-nni, amek i teḍra. Akken diɣenni i d-yewwi Mass Salem Clary, win iheddren diɣenni la cellule de communication neɣ tasqamut taywant n JSK, yewwi-d awal ɣef les billets unekcum ar lestad. Iḍelli ttwazenzen kra n les billets, ayagi-nni yewwi-d kra n lɣiḍ deg yimferrǧen n JSK, imi qqaren belli ayagi-nni d ayen izemren ad iɛiwen wid ara ixeddmen marché noir, ma yella nzan les billets, wid ara d-iruḥen ass-agi ɣer dagi ɣer Tizi Wezzu, yezmer lḥal ur ten-id-tṣiḥ ara alamma uɣen-ten-id di marché noir. Yenna-d akken s yir zdat, imahat ad tessiweḍ terbaɛt n ddabex uḍar JSK, ad texdem ttawil anda yebɣu yili yiwen, ama di Lezzayer, ama di tudrin, anda yella internet, yezmer ad d-yaɣ abiyyi-ines, syenna ad iruḥ direct srid ɣer lestad akken ad yekcem mebla lmacqa, mebla ma yufa-d yiwen d akini ad s-iɛiwed ssuma i ubiyyi i s ara yekcem, yakan ssuma tewweḍ ɣer 500 idinaren, rnu transport d wayen nniḍen, ma yerna yufa-d d akini ad s-zzenzen abiyyi s marché noir, ayenni d ayen ur qebblen ara imferrǧen n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ihi, ncallah, ad tessiweḍ JSK ad texdem ayakini, ttawilat akini atraren, neɣ les outils modernes akini, anda ad yettɛeddi lleɛb akken yettili di tmura irebḥen, timura irebḥen, teẓram anti d timura irebḥen, anda mačči kan d timura-nni irebḥen, ula d cceɛb-nsen yettwarebba, yessen ad iqabel tilufa. Ihi d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ma d ayen nniḍen, tzemrem ad truḥem ad twalim les vidéos i d-newwi ɣef temlilit i d-yellan gar usleɣmay Franck Dumas akked kra ileɛɛaben, tlata ileɛɛaben, tella-d temlilit d tɣamsa, anda i d-wwin awal ɣef temlilit-agi-nni, akken diɣen i d-wwin awal ɣef tudert n JSK, amek i tetteddu, amek i leḥḥunt tlufa. Nekkni nettili ad d-nawi akka ttṣawer, ma nufa amek, anda i d-nettaf ara iɛekkiren, nettqeddim-awen-ten-id bac ad twalim tarbaɛt-nwen i tḥemmlem. Ad wen-iniɣ diɣen i tzemrem lexbarat neɣ isallen ad terzum ar le site internet, yiwen qqaren-as Tizi Uzzu Info News, i nxeddem akka nettawi-d lexbarat ɣef temdint n Tizi Uzzu akked tmurt n Leqbayel. Ma d wayeḍ, melmi kan i d-yennulfa, le journal de Tizi Uzzu, neɣ www.lejournaldetiziuzzu.com, le journal de Tizi Uzzu, yeddukel, le journal de Tizi, le www.lejournaldetizi.com. Wakini d isem akka n uɣmis di internet, lḥaqiqa isem-is le journal de Tizi Uzzu, anda i d-nettawi lexbarat i icudden tamdint n Tizi Uzzu, anda tzemrem ula d kunwi ad tceyyɛem les annonces, u ad tent-id-nesɛeddi deg-s. Ihi d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ṣṣbeḥit-akini. Ass-agi di temdint n Tizi Uzzu yewwet ugeffur ṣṣbeḥit-akini. Tura akka yeɣɣemɣem, ur neẓri ara ma d-muqel la météo, yezmer lḥal ad yuɣal ugeffur tameddit-akini, akken yezmer lḥal ad yeddigaji akka tura, iɣumm akk isigna ɣummen tamdint n Tizi Uzzu, akka cwiya, am nesɛeddi imahat kra n ttṣawer temdint n Tizi Uzzu, akka teɣɣemɣem, ur yekkat ara ugeffur, tṣubb cwiya la température, meɛna tilufa ttɛeddayent akken iwata, ladɣa ass-akini diɣenni d ass amenzu n useggas deg inselmen, awel Muḥerrem. Nettmenni-awen aseggas ameggaz, ɣef i d-yettarra Rebbi s lxir d lehna akken ma nella. Ihi d waki i s ara fakeɣ, ad wen-iniɣ ad d-nemlil i teswiɛin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.